Lalu liak nista, liak mara batas dolék. Liak pengetengan, Nyai. Mara bisa nyolék-nyolék kain belék besomo. Ayo, sida kita angawé ulap netran sira Raka Ri Adipati. Dang aé ulap matan wak. Ya, sing kena ban ngingat kan gitu. Natan kon anu ya to kaping ruani. Tangguhan cepok duit sing ada ané nomor dua. Cutet ané nomor dua. Nyai ané bakal mati. Nah, kata orang dalam mati ya jadi. Apa yang kita ulah mesti mati? Ini bukan jadi mati. Kéwala mangkéné nah. Nah. Pang tan nirda Yayu niki sirang patih Amarajaya gitu. Mangké kakak Yayu. Paksi Raja. Aduh, enak kemudian dia. Gusti Patih. Adi angin nggih nglinus, oh. Angin nggih nglinus. Paksi, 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 aduh, paksi. Aduh, paksi, paksi, aduh, paksi, paksi. Gusti Patih, nglinus angin Gusti Patih. Kok itu sadar aja. Paksi. Iya. Iya, Bang. Aduh, kalau udah Pancasila tuh. Alon-alon, Gusti Patih. Aduh. Oh, temakan Garuda Raja begitu. Ganti Garuda. Wah, bener karu karu ya tukang pemutihan. Saja aé ngenéh kawisésannya. Netran luwir niat surya kembang. Kéngkén di Tremadan Ayu Ratu. Siung melungit asuat salib. Iya tu matangian kabirawa karu karu di kanan. Hei! Iya, iya, teki sirang mati hancurin tapak natan gunung ya. Sing kal makiring. Wah, magedak, tongak kadu kau saya tu. Akhirnya Garuda pun terjatuh. Wah, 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 wah. Wéh, aéng saja. Nang mula aéng. Wah, hatimu. Saja sakti, saya kita maksudnya. Nanging senjatane datang masuk marwah tengah awak. Dot ngelawan. Oh, iya, kita ikut pada. Makin dulu pada pada pada. Wah, nuru di nempel dia tuh di kanang masak. Mati. Waduh, waduh, Gusti Patih, Gusti Patih. Gusti Patih. Jangan, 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 Gusti Patih. Aduh, Garuda pun ikut ke sini. Anang Surya Terawan. Maulu. Yaya teki sira. Ori lapak sira pinarung. Mamitang lugra matur sisip titiang Ratu. Oh, wali wano kadiang apa beda ikanang si Pratu para kelawan sira. Tan prasida, tan prasida titiang tumuju ring jagat Kediri Raja Ratu. Mat, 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 mat. Riantukan kecana-kecana pamargin titiang antuk ipun I Patih Madri Ratu. Patih Madri. Inggih patut Ratu. Sakémaon sampunang sumandya ring pangubaktin titiang. Riantukan sampun prasida antuk titiang nagingin ring sapunapi pangabdin Palungguh Ratu. Sampun prasida antuk titiang mademang ipun I Patih Madri Ratu. Mati Patih Madri. Inggih patut Ratu. Mula Nyai kelawan ing Ratu cager sisian mémé Anang mula. Punika sangkaning Palungguh Ratu ledang ring titiang. Sisya Ratu. Jani pangrasang tentram kéngkén pangwales I Walunatané. Punika wantah patut pisan. Kémaon sané mangkin sapunapi kayun Palungguh Ratu? Titiang wantah séling Ratu. Wali wara yan mangkana atak watek kanikanang sayungku bersama. Punika wantah becik pisan. Durus-durus majantosan. Bang yan titiang pacang nauhin para sisya makasami Ratu. Oke, padha lumaksana ingané. Lah, teh sisya, sisya buka aja apa aja. Mai, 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 dabdabang, dabdabang, déwéké tangkil, tangkil ring Ida Hyang Betari. Nanak sayung liak cenik. Mai, mai, mai. Tulung, tulung, tulung sira. Mai, mai, dabdabang, srepetang, srepetang pajalané. Nah, pang kéto, pang kéto, suba. Nyai, nyai, sisya buka aja apa kerja? Né mapan suba, nyai tangkil di ajeng Ida Palungguh Betari. Lautang, lautang, matur, matur I Déwa pajak makejang. Singgih sinuhun Pati. Apa anakang swaraja karya? Anggining sisya prasama. Lawis tara kena. Durusang, durusang Ratu. Wah, sisya kores nih. Mangkin wantah sapunika, Ratu. Kores milu. Sisya duwé kantun bajang-bajang puniki sami, Ratu. Nane. Wataking sayung liak cenik prasama inganika. Nah, sisya, sisya buka ajak makejang. Nyai madan Ileni. Ileni. Mahesa Wedana wuk sirsa jaran guyang. Sawa Wedana hilet lenem. Katakening ikani inganika. Lang, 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 ingatin, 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 ucapan itu. Mangke wakakenikanan karnan tururuna. Bembengangin kuping déwané buka dadua. Sadinane mangke. Lah, jumujuk inganika marutani panang sétra upacangan. Keluaraken ikanang pangarekanta, menadi apa ta kita? Riwus pada menadi sakananing liak, rug kakada ikanang Kediri Raja. Menadi, paguyang-guyang ning warak, pasilem-silem ning lebu, maka pakraman ikanang. Tuh, nyai déwa buka ajak makejang pang nawang pang sing pocol nunas saja serahina dini ring Ida. Né jani iring nang Ida Hyang Betari. Kemu mamujuk ka sitra bebajangan, né jani gelaran kesaktiané déwa jak makejang. Apa né kal tunas, apa kabisané, mungkin kesaktiané ketongang makejang. Yén suba jani déwa ngidang ngerehang besuang kesaktiané buka jak makejang. Kemo nyén lautang déwa, rugang sang nyén jagat Kediri rajané. Kang kadiang paran, kang kadiang paran. Men kéngkén, kéngkén. Ngiringang apa tusing? Matur. Nah, pang kéto, pang kéto, saudara. Nah, ini suba macihna pangubatin déwa buka jak makejang. Sampun, sampun jangkep antuk ipun, Ratu. Pada nunggalang sarira. Pang kéto, pang kéto suba, tambahan mamangko, déwa buka jak makejang. Oh, gelis. Bayu sabda. Oh, gelis Rengkuni. Nah, pang kéto suba pesuang-pesuang caling ibu pangrina. Oh, Bajra Pangastuti. Ring sikian titiangé, mantuk ring angga prajuru panitia, Ida dané sareng sinami naler, para rama suksma aturang titiang. Titiang Jero Mangku Dalang Dukbior. Ring galah makadi mangkin, murunang sikian ring jang araju Ida dané titiang maka sareng sinami, jaga pacang ngiringang parikrama panyalonarangan drué ring sajeroning watang-watangané makadi mangkin. Kémaon sadéréng jaga pacang lanturang titiang panyalonarangan druéné ring rahina makadi mangkin. Ngiring aratu Ida dané titiang, nunas ica bos-bos, nyakup pangkara kalih, malarapan antuk sarining karangkus nama siwaya, dumadak dumadik, napi gumana lan tetujon saking Ida Betara napak siti ring galahé makadi mangkin sajebag jagat Sulahan, pada khususnya Bangli pada umumnya ngamanggihin sarining karahayuan sekala lan niskala. Ngiring nyakupang tangan abos-bos, Om Swastiastu, Om. Inggih, aratu Ida dané titiang maka sareng sinami. Kapertama, sang maraga pandita lan pinandita. angga pamangku sareng sinami sané banget suciang titiang. Walaka-walaka griya sané banget mustikayang titiang. Agung Gusti kasarengin antuk raka rai, warih-warih kasinatria sareng sinami sané banget kusumayang titiang. Para pragina lan panabuh sané banget harumang titiang. Kénten taler Aratu Ida Dané titiang sareng sinami, kiri-kiring jagat Sulahan sané banget tresna sihin titiang. Pecinta calonarang, kasarengin antuk pemburu calonarang ring galahé makadi mangkin, menawi ta wénten saking dura désa, doh-doh pangrauh druéné mriki, banget mangku nunas, banget titiang nunas, rikalaning budal malih abos-bos, hati-hati ring margi, sampunang trek-trekan liar, duaning wénten orang tua kalian yang menunggu kalian di rumah. Inggih. Inggih, Aratu Ida Dané titiang makasareng sinami. Mangda kauningin taler, napi ké mawinan. Niki sané pinih penting, duaning ring sajeroning panyalonarangan mapaundangan liak lan setiosipun, punika nénten ja banget penting pisan. Ambil, Ji, ambil, Ji, ambil, Ji. Ambil, Ji. Ambil, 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 ambil. Kain kejeroan, ambil. Ambil, Ji, ambil, Ji. Inggih, Ratu Ida Dané titiang sareng sinami, mangda nénten naler pocol jaga pacang nonton ring galahé makadi mangkin, mangda banget kauningin naler. Napi ké mawinan ring Bali kawéntenan calonarang menawi ta nyabran ring sawewidangan pura dalem. Kawéntenanipun bisa nyabran ngenem sasih utawi aodalan. Menawi ta awarsa, tigang warsa, menawi ta limang warsa ngepisan. Manut ring kawéntenan désa Kalapatra. Napi ké mawinan? Yén nénten kawéntenan calonarangé, punapi kawéntenan jagaté? Niki mangda kauningin, mangda nénten iraga bengang-bengong nuju nonton, hanya kedék pabriak-pabriuk, sakémaon pikenoh saking calonarangé mangda kauningin sareng sinami. Kawéntenan calonarang Ratu Ida Dané titiang sareng sinami nénten ja wénten tios. Konsép diadakannya panyalonarangan puniki wantah artinipun panyomian jagat. Sangkaning buta mangda dados déwa sapunika. Awinang raris literasi lan dasar saking panyalonarangan puniki kamargiang, napi ké dasaripun? Manut lontar Barong Suari kabaosang. Duaning ring sajeroning lontar Barong Suari nénten wénten tios. Rikalaning Ida Betara Guru, sugra titiang Ida Betara Siwa, kasarengin antuk rabin Idané Déwi Parwati. Duaning Ida Déwi Parwati polih singsal pamarginé ring Ida Betara Siwa. Rikala irika raris kapastu, kakutuk Ida Déwi Parwati. Awinang sangkaning sakti sidi suci daging pastuné, tedun raris Ida Déwi Parwati ka jagaté. Rauh kiri-kiring Mayapada. Ring sétra Gandamayu raris Ida meneng. Rikalaning irika raris sangkaning pamurtian Ida Déwi Parwati, awinang Ida matemahan Déwi Durga. Niki dasar calonarang. Rikalaning Ida sampun mamurti dados Déwi Durga. Meneng kaler raris Ida nglingsebin jagaté, nglebang gering sané kawastanin Grubug Gering Lumintu. Meneng kauh raris Ida nglebang gering sané kabaosan Gering Mamancuh. Meneng kelod raris Ida nglebang gering sané kawastanin Gering Rung Buana. Panengkangin raris Ida nglebang gering sané kabaosan gering utah bayar. Rikalané punika grubug jagaté puniki ring Mayapada. Sangkaning sih Déwata Nawasanga rauh ring catur palaloka, tedun raris Trimurtiné. Betara Brahma matemahan topéng bang. Betara Wisnu matemahan topéng telék. Ida Betara Siwa raris matemahan barong két. Napi ké tetujon saking Ida Betara Siwa matemahan barong két? Nénten wénten tios sangkaning sayang ring rabin Idané. Mawit sangkaning Durga mangda sida malih mantuk dados Parwati. Arti daripada calonarangé puniki nénten wénten tios wantah panyomian jagat, Ratu Ida Dané titiang sareng sinami. Rikalané punika raris, ring dija Ida Betari Durga kalukat, ring dija Ida Betari Durga raris kawalikang mangda dados Parwati, nénten wénten tios sané kawastanin Sétra Gandamayu. Akéh anaké wikan ngraosang, kéwala aji ngraosang. Lan matangtang di Sétra Gandamayu, napi artin Sétra Gandamayu? Pang ten sereman raos ketimbang artinipun. Sétra Gandamayu artinipun nénten wénten tios. Sétra artinipun sembilan. Awinang wénten sasih Saitra. Sétra artinipun sembilan. Ganda artinipun miik utawi harum. Mayu artinipun pamahayu utawi penyucian. Sembilan yang perlu disucikan oleh manusia yang ada pada dirinya, inilah disebut dengan Sétra Gandamayu. Napi ké unsur sembilan sané wénten ring angga sariran i manusa? Nénten wénten tios. Song panyingakan kalih. Song cunguh utawi irung kalih. Song karna utawi kuping kalih. Song cangkem siki. Song silit siki. Song prana siki. Sembilan lobang ini harus dijaga oleh manusia. Bang icénanga panyingakan, mangda bisa ngaba panyingakan. Da mara ningalin kurenan timpal makelana legging seledetin. Ané patut cingakin, cingakin, ané ten patut cingakin, sampunang cingakina. Song cunguh kalih, pang bisa mangkihan ané beneh, ngadek ané beneh. Song kuping kalih, song karna kalih. Kén ané dingehang patut dingehang, ané salah-salah da dingehang, pang sing iraga dadi manusa salah tampi. Song cangkem siki. Wasita nimitanta manemu mitra, ulian raos iraga nekang nyama. Wasita nimitanta pati kapanguh, ulian angkihan, ulian raos angkihan bisa ilang. Wasita nimitanta manemu duka, ulian raos koning nekang timpalé dadi gedeg. Hati-hati, mulutmu adalah harimaumu. Niki patut élingang. Song silit raris, dija dadi ngentut, dija sing dadi ngentut, pang ngelah étika iraga itu. Song prana bin besik. Nah, yén sing umahné da celepina. Kéto masih yén sing ané ngelah umahé da bukakina pintu. Ini maksud daripada Sétra Gandamayu, apang bisa iraga ngaba déwék dumadak-dumadik sadaging jagat ring sulan nemuang karahayuan. Mangkin patut taler Ida Dané mangda kauningan, mangda nénten gugon tuon iraga maagama. Saking napi ké dasar panyalonarangané puniki? Mawit pidan calonarangé kamargiang ring Bali. Napi artin calonarang? Calonarang mangda Ida Dané uning cerita saking folklor Jawa yang kita lestarikan iriki ring Bali, ya Ratu Ida Dané. Mawit pidan calonarangé wénten. Manut lontar ularan prasraya. Malih pisan, manut lontar ularan prasraya. Taun 1960 kantos 1550. Daweg punika sugra titiang, betaran titiang, betaran Ratu Ida Dané, Ida Betara Dalem Waturénggong mayuda nyajah gumi Blangbangané ring Jawi. Kalah Blangbangané. Awinan raris kabakta topéng-topéng sané wénten ring Blambangan. Kabakta perhiasan-perhiasan, pangangge-pangangge, manut anggéna nglestariang seni lan budaya panyalonarangané puniki. Wit nika calonaranga wénten ring Bali. Raris sané baosang mangkin napi? Napi arti daripada calonarang? Calon artinipun matah. Arang artinipun lebeng. Napi ké punika calonarang? Mlajahin matah lebeng kehidupan. Niki arti daripada calonarang mangda nénten serem-serem. Arti daripada calonarang mlajahin selem kelawan putih, kenawan katekén kébot manusianya sendirilah sebagai pengkontrolernya. Niki radi dirané. Mangda pawikan aran sareng sinami, napi ké literasi dasar calonarang nika dikatakan sakral ring Bali. Calonarang mangda manut tantra ring sajeroning lontar tantra. Mangda wénten sané karaosang mandala. Mangda wénten sané karaosang yantra. Mangda wénten sané karaosang mantra. Mangda wénten sané karaosang mudra. Napi ké punika mandala? Tempat sentral diadakannya calonarangé punika dija? Ring pura kadi mangkin. Berarti calonarang niki adalah calonarang sakral. Yantra, upakara jelas ring sajeroning pangundangan. Sing ada manusa sakti, senu nyejek tanah, nyulengit langit. Da mapi-mapi sakti dadi manusa. Harus ada dasar upakara. Tukang undang, getol, liak mai liak, liak mai liak. Yén suba teka liaké apa kal baang? Da sombong ngraos, jangan halu sebagai spiritual. Inilah konsep yantraipun. Upakarané jelas. Wateking réncang, betara betari sané wénten iriki ring Sulan, jawat samar, jawat damang, memedi, tonya, lan setiosipun mriki jeroné sareng sinami. Niki tiang aturin laban. Kéto artiné nak ngundang liak. Disampun jeroné wus ngajengang laban titiang mriki, ané malinggih ring pangkung budal ka pangkung, ané malinggih ring tukad budal ka tukad, ané malinggih ring kayu gedé, malinggih ring kayu gedé, sampunang nyengkalén manusané sané wénten iriki ring Sulahan. Iki calonarang bukan ajang kontestasi pangenah sakti, tidak, tetapi panyudamalan jagat. Ada tiga unsur, buta, manusa, déwa. Déwa sura titiang Ida Betara kantun ngadeg mangkin katurang piodal lan setiosipun napak pertiwi. Manusa, katurin ilén-ilén pisuguh, wénten pragina, mangaturang tatwa tutur, pang wénten angen sepat siku-siku. Butané raris, napi aturan iraga manyama ngajak telu, déwa sampun. Manusa sampun, butané naler kaaturang pisuguh. Inilah konsep bur buah kateking suah sareng sinami. Mantra raris nomor 4. Napi punika mantra? Doa-doa. Awinang yén nak nyalonarang ané penting adalah berdoa sareng sinami, boya ja ngalih arak. Malu rikalaning Ida Betara ngadeg patut iraga mamik-mikan, maarum-arumang, nunas ica. Masa kita nistakan dengan mabuk-mabukan? Titiang demen minum, titiang demen napi demen. Sakémanten sesuaikan tempat dan fungsinya masing-masing. Nuju di pura sampunang ngedéngang ané kénten-kénten, yén jati gentle, yén jati hebat ke Atlas minum. Baru branded. Minum di lénengé. Wah, maaf, tidak niki mayu-ayu. Kasihan, mangda nénten sangkaning ngraos abuku iwang ngawénang cacat yadnyan druéné sareng sinami. Nika dasar mantra, mudra raris, awinang madaging sesolahan. Niki konsepipun sesolahan api? Panca Maha Buta. Inan lima, pinaka akasa. Tujuh, pinaka bayu utawi angin. Jari tengah, agni, teja, utawi api. Awinang jari tengah panas. Ulian tepus. Api niki. Jari manis napi niki? Unsur pertiwi. Kacing raris unsur waruna utawi toya, Ratu Ida Dané. Awinang raris rikalané punika mangkin madaging tatanan daripada pertunjukan Calonarang, isin kalangané malénan. Pirang sareng sinami manut lontar panyalonarangan. Sané patut wénten ring sajeroning dekorasi panyalonarangan nénten wénten tios. Wantah patut wénten gedang rénténg. Pinaka napi? Simbol susun Ida Betari Durga utawi kasenengin oleh pangiwa. Punyan tibah pinaka bacin utawi kotoran Ida Betari Durga. Tebu ratu pinaka galih Ida Betari Durga. Punyan biu pinaka toyan susun Ida Betari Durga. Punyan bingin pinaka bebangsing Ida Betari Durga. Inilah yang harus ada. Awinang ring pangawit, Ida Betara Napak Siti sugra titiang ring pawayangan Idané marupa barong. Kenapa barong ditarikan pertama? Adi sing matah gedé. Napi artinipun? Karena barong artinipun wantah mabarungan. Mabarungan antara i pragina kasarengin antuk panabuh, mabarungan iriki semeton titiang sakaja-kaja jagat Sulahan kantos sakelod-kelod jagat Sulahan mangda sida menjaga kerukunan kantos kapungkur riwekas. Itu arti daripada barong. Di pertengahan wénten tontonan sebagai tuntunan. Malih jebos bisurang pesu pandung, ngaut keris, ngabas punyan gedang, ngabas punyan biu, ngabas punyan bingin. Napi artinipun? Apakah pandung punika pegawai DKP? Nénten. Arti daripada pandung punika ngabas punyan gedang lan punyan biu, sané senengin oleh pangiwa, tidak ada lain adalah pangruatan jagat, ané jelék-jelék pang ilang, ané melah-melah pang dilah. Wau raris madaging rangda. Kenapa rangda terakhir? Karena rangda adalah ibu semesta yang mulia, Ratu Ida Dané sareng sinami. Madaging watang-watangan. Niki hanya igel-igelan niki. Inilah adalah ada dua konsep, yaitu propan kateking sakral. Driki propané, driki sakralné. Niki igel paling kéweh niki. Dadi watang-watangan. Makecuh sing maan. Tuh. Las. Paling berat gaé dadi watang-watangan tuh. Junang genit pikangné beten dadi gagas. Awinang bénjang-bénjang di kiri sulan yén saget ten tiang ayah nyén, ampunang ngrereh watang-watangan TBC. Marekat pulas tokat. Bisa ada watang-watangan hidup di sulan. Awinang niki konsepnya Ida Dané. Kémaon ring sajeroning lontar panyalonarangan patut madaging pangundangan. Ané kénkén dadi undang, ané kénkén sing dadi undang. Mangkin, kawitin titiang pangundangan titiangé. Titiang mabates kémaon titiang asah ring sajeroning pangundangan. Titiang rahina mangkin nénten ngundang liak. Kémaon titiang undang léak, Ratu Ida Dané titiang sareng sinami. Beda liak dengan léak. Li ngaraning linggih, ak ngaraning aksara. Sang sané nglinggihang dasar aksara, anggéna patut, anggéna katengen titiang nénten purun. Sakémaon titiang ngundang léak, li ngaraning lénga, ak ngaraning aksara. Sang sapasira ja lénga kén aksara. Kéwala bibitné ngraos, nawang, nigtig, cangkah, nyapa kadi aku. Demen nyakitin anak sing ngelah pelih. Nglarang sat daya, nyiksa karma, ngamatiang anakné sing ngelah pelih. Ané kéné patut kaundang. Liak patut ngelah étika masih. Liak ané mara mlajah biola sija ampunang masuk. Oh, mangkin liak ané seken-seken pang liak mangkin. Kalau pang nawang bacakan ané kénkén dadi amah. Ada manusa sing nganutin prarem gumi. Sing nganutin uger-uger lan awig-awig gumi. Biolas, madak pang amah liak. Ané kénkén dadi amakin liaké. Nak ané demen ngamah dana-dana désa. Niki nak ané pereng maayu-ayu ngaé uug di pura né dadi amah léak. Pang sing salah surup mlajin pangléakan. Kéwala yén saja ada anak demen mapi-mapi kadi angganing padana baka. Nah, maketu kéwala makejang asal ngenah béné cototé. Mangkin watang-watang duéné sampun iriki. Dalang wayang Calonarang Dugbyor puniki jaga pacang ngawitin pangundangan. Ring dija ja masiwa, dija ja maguru, ngenéh paban guruné bisa ngléak. Dalang wayang Calonarang Dugbyor puniki nénten makirig atampak. Aturin titiang galah, yén ten mrasidang mangkin. Aturin titiang galah, watang-watangan titiang puniki tigang rahina. Yén sing nyidang ngamatiang watang-watangan titiang niki tigang rahina, aturin titiang galah abulan pitung dina. Abulan pitung dina ten mrasidang. Dalang wayang Calonarang Dugbyor puniki saumur idup dados pintonin. Pang sing pocol meli pangléakan nganggon nyakitin anak belog, nganggon nyakitin anak tiwas, né madan temakan pangléakan cicing. Demen makbak balung sing manisi. Bangkén dalang babang mai. Tetujoné napi? Apa arti daripada Mangku Dalang Dugbyor ngundang léak? Pang liu naké di sulan ngaba pejati ka keramas? Tidak. Dalang ampun sugih niki. Mangku Kawa partner titiang niki. Déwa Aji Mangku Puja to. Ulin di ndut-ndut ajak mangkin ampun dados mangku kocap. Astungkara. Napi artinipun mangda suud naké di Bali, mangda suud naké di sulan, saling dalih, né kadén bisa, to kadén bisa. Elak atiné gumi suba modern saling musuh-musuhan dengan léak dikambinghitamkan. Contoh, ada nak mara pengantenan, ngelah pianak cenik di bawah 5 tahun. Yang namanya bayi balita tidak tahu sakit sirah, sakit basang, ingetanga ngeling. Ngeling jadi panaké, seharusnya iraga mencari solusi, malah parno ketakutan berlebih. Paling suson, pemikiran negatif, buka jani gordéné, tepuk matuané suba tua gerayang-gerayang. Lakar ngenceh ke WC. Curiga ngajak matuané. Nunasan baos, jero-jero niki pianak tiangé ngeling sing bilang peteng, peteng sira niki nyakitin. Ané nyakitin sing ada lén layah gigi. Memusuh mantu dan mertua. Contoh yang sama kedua, bin ngeling panaké, paling iraga ngelah ipah bajang wayah, lakar ngenceh ke WC, tudetin grodek gordéné. Ipahé bakat curigin. Nunasang baos, jero-jero pianak tiangé ngeling sing bilang peteng, sira nyakitin. Banga kodokin jeroné. Si Ipah. Benyah ngajak ipah. Dengan contoh yang ketiga, bin ngeling panaké. Tingalin pisan lu né majalan jam 3 das lemahé, padahal kan madagang ke peken Bangliné. Curiga ngajak pisagané. Nunasang raos, sira nyakitin panak titiangé, ané nyakitin sing ada lén selat paguan. Benyah maipah, benyah mamatua, benyah bertetangga, nyén ajak luung. Negative thinking. Yén saja ada nak bisa ngelarang pangiwa iriki ring jagat Sulané. Nyakitin anak sing leplik. Mangkin titiang kasarengin watang-watangan titiangé, anggén caru ring jagat Sulané. Yén ten mati watang-watangan tiangé tigang rahina, yén sing mati dalang Dugbyor ketelun, stop ngraosang pangiwa, stop ngraosang nak ugig di Sulan, bahwa di Sulan tidak ada orang yang berhati buruk. Angseng pada niki konsep awak mara teka ka umah anak, buat saget mangian panak niki ngajak matuané. Berat niki. Awinang niki ngidih pelih ngajak matua yén dalang Dugbyoré nu idup ketelun. Ngidih pelih ngajak ipah, ngidih pelih ngajak tetangga. Napi tujuan daripada pengundangan titiangé? Two-way traffic relationship good benefit. Dua jalur yang bersinergi dijadikan satu energi, yaitu energi positif. Dumadak dumadik, sangkaning pangundangan titiang rahina makadi mangkin, nénten wénten malih iriki ring sulahan, mamusuh ngajak ipah, mamusuh ngajak matua, mamusuh ngajak tetangga. Ngiring kawitin malih, saling jotin jaja, saling kidiang buah, saling kidiang bé, mangda sida bersinergi duéné iriki ring jagat sulahan sareng sinami. Nggih, menawi ta jaim liak iriki pangiwané ring sulahan. Lampu ramé, lampu galang ida dané penonton ramé. Tan mrasidang mangkin malih abos-bos. Titiang jaga pacang nguripang watang-watangan titiang iriki ring sétrané. Yén sing idup watang-watangan tiang puniki kalah dalang Dugbioré puniki. Kémaon yén idup watang-watangan tiangé, banget titiang nunas ngiring jaga kerukunan druéné iriki ring jagat sulahan sareng sinami. Para ida dané titiang sareng sinami, ampun akéh pisan titiang matur, nobody perfect. Menawi ta akéh kakirangan titiang, malih abos-bos jaga pacang kalanturang malih, duaning calonarang drué, rahina makadi mangkin bertabur bintang, Ratu Ida Dané. Ngenané punika, jaga pacang lanturang titiang ring sétrané. Rauh iriki dumun, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om.